Yawg Tshua Pov ntsiab ntseg hab, yus yug los ntawm ib tsev neeg Hmoob ntsiab ntseg hab dlaaj dlaaj ntseg hab, ua tshwm kub nyab, yog le tug me nyuam tshwm quaj muaj miaub ntawm qhov cub qhov txus xwb. Yug tawm tuaj mas yug mas khaav theeb kawg nkaus, Yawg Tshua Pov. Cuag le kws nplaj teb no tsis tau muaj dlua ib tug tuab neeg zoo le koj le yom. Ua tuab neeg yug yug lug yug tsis muaj xiab tsis muaj xaim, yug txiv na cia li tsoob kawg yug txiv tug ntxhais tawm huv yug txiv lub qhov qau lug cia li muaj yug na. Tog koj has tas 10 tas mus rua neeg 10 tas tom ntej no mas peb Moob yeej yug tsis tau ib tug yuav zoo le koj no yeej tsis muaj tag na. Yuav muaj los thov kom xob muaj na, rua qhov has tas muab rhuav plhu dlhau Tshua Pov lawm. Txuj kev yug tau ib tug tuab neeg zoo le koj sis rhuav plhu dlhau lawm lauj. Yug yug tub yug ntxhais no yug lug yug yuav, yug ntxhais no yug yuav muaj vauv hos, yug yug tub no yuav muaj nyab hos. Es yug yug tau ntxhais no ces yug ca tog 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 es ntxhais zoo mus ua nyab no ces yug cia li muab ntxhais tsoob kag kom muaj tej plab nam me nyuam zoo le plab nam tsaub zoo le kws Looj hab Tshua Pov hab Tshua Pov Nam Muas. Ub, rhuav plhu tag tag kwv tij neej tsaa. Taab tes le peb Moob tshwm sim ua neej lug nyob huv nplaj teb no ces tsuas muaj tuab yim nam Tshua Pov dlaaj ntseg, Tshua Pov ntsab ntseg, Tshua Pov tshwm kub nyab no has le lug tshwm sim lug rua peb Moob xu xu ob xoom los yog peb Moob Vaaj Pov muab nws lub nyuag qai no nthuav kom thoob nplaj teb no, es kom luag paub hab luag pum es tsis xob muaj le nuav ntxiv lawm na. Yog peb tsis, yog tsis xob muaj nyuag Tshua Pov no luag es muaj kev txaug kev txhum kev npam no es nws xob coj nws txiv, nws xob coj Looj, xob coj nws tus muam, xob coj nws tuaj rua peb muab nws lub nyuag npe no tha kom thoob ntuj thoob teb ces ntshe tuab neeg mas ntshe yuav muaj kev txhum kev npam tag moog le tsis paub has le. Tab sis yeej yog has tas muaj kev npam ntag no mas, ub, luag tub zais kawg nkaus tau 60 lub xyoo le yawg Tshua Pov has lawm. Ua caag xyoo no has yog phem naj los tsiv xyoo, Tshua Pov yuav tawm plaws 2024 tuaj has tas Tshua Pov mas yog ib tug miv nyuas dlawb dlawb dlu dlu dlo dlo mas plaub qho quav los tsis muaj, plaub qhov tsum los tsis muaj, plaub qhov ntswg los tsis muaj, tsuas muaj plaub hau xwb. Cov nyuag plaub hau los muaj cov nyuag dlaj dlaj, zoo le npua Thaib tsis zoo, zoo le npua Moob tsis zoo, nyuag xim eeb tsem tsawv no koj puas paub xim eeb yog zoo li cas na? Tshua Pov ruam. Yog xim eeb tsem tsawv, luag tuaj dleb saib zoo le lub aav tuaj dleb zoo moog nkaag moog saib ze ua cas txho tshauv qhov thwm le luj toob. Ub, hom neeg no hom neeg mob ruam hab lauj, koj saib. Noob phem npaum los tseem mob ruam hab na koj saib me nws. Naj nub no nws nyob huv Facebook, nws mus kov nws lub computer mas nws yeej tsis thaij nws cov teg li os. Thaum twg nws mus thaij mas nws thaij nws lub nyuag ntsej muag, thaij lub computer dlub ncab xwb os. Ho thaum twg nws thaij kag nws yaav cev xwb mas nws muab nws txhais nam teg tso kag rau huv qab rooj lawm. Mas nws yeej tsis thaij nws txhais teg li lawm. Koj saib, neeg mob ruam ces mob li nuav tag. Neeg mob ruam ces mob li yawg Tshua Pov no tag. Koj seb koj thaij Yeej Nkiag Tswb ne, thaum pib mas koj muab Yeej Nkiag Tswb txhais tes thaij mas, ntxiv tes mas nim tu mas nim tshuav ib tug ob tug xwb ne. Luag ua kas laij luag muab ntxiv tes, luag muab ntxiv tes tsa hlo rau koj saib ne. Thaum no luag koj paub tas luag tseem muaj ntxiv tes koj dlaag xwb, luag teb luag chaw paub tas koj dlaag xwb ces koj tsum kawg qhov no koj tsis ua li os. Ces tam sim no ces koj tsuas tas luag nim ceg tawv quas pluav mas yuav kom luag tuaj tsaa ko taw hab. Ub, nam ntsej muag ruam, yog pluag kev sib chej pluag kev sib caav li ko los ces kev txawj kev ntse ces tuag zoo dlua. Qos ntsej qos muag qus ntsej qus muag muag es tuag zoo dlua koj na. Nyob los dlaab, nyob los neej yeej tsis siv koj ho tuag los dlaab yeej tsis siv koj lawm. Ces ua sab tuag mus na yawg Tshuas Pov na, nyob los txaj txaj muag lawm ces, yog ua cas es koj tsis txuag koj nam hab koj txiv Ntxoov Yig lub npe li mas? Luag miv miv hab, luag miv miv hab dlais muab luag npuaj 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 es qhov ntswg qhov ncauj tej khi taag los kuj txuag luag lub npe hab es xob muab luag coj tuaj has tawm as. Zag nuav ces luag paub tas nam Ntxoov Yig dlais npuaj dlais khawb no hab lauj no ces zag nuav luag paub tas nam Tshuas Pov miv nyuas tsaub hab lauj. Tshuas Pov yog tus nim no txiv txoob ntxhais es muaj hab lauj no ces ub yuav yim cuaj tom. Tam sim no ces yog mob rua tuaj hab lauj no ces ub ntau yam ntau tsaav tshwm sim rua yawg Tshuas Pov Yaj Vaaj no hab ces nyuaj lauj ces tshwm sim lug moog rua qhov kws Tshuas Pov muab Tshuas Pov nam muav tsoob kag es muaj kag ib nam, muaj kag ib tug ntxhais hab lauj no ces Ntaab Ntxawm Tshuas Pov cov neej tsaa Moob Vwj es qhwv quav ntawd ces Tshuas Pov muab Tshuas Pov nam muam ntawd qua kag rua cov Moob Vwj no ces Moob Vwj coj mus yug, coj mus rau li ob hlis peb hlis xwb ces coj mus yug kag tau ib tug ntxhais hab lauj no ces tus ntxhais ho ces tseem yog Tshuas Pov li hab lauj no hab lauj no seb na. Ces ua cas Tshuas Pov ces saib quas ntsoov nws luj hlub lug lawm ces tsis muaj leej twg tham li lawm. Saib quas ntsoov lug ces mis los luj pim los luj, lub xub nplag los luj ces ua li tsav kis hab ob lub nom mis ces ua plag nplag, hnav tsis tau tsho khab mis li, hnav lub tsho xuab khwb sau xwb lawm. Tsis muaj leej twg yuav li ces tag tag mas Tshuas Pov yuav tsum coj Tshuas Pov ob nam tub mus yuav nyab na. Ua cas Tshuas Pov tsis coj mus li ces Tshuas Pov saib ub, nam ntxhais no hlub zuj quas zug, nam paum hlub zuj quas zug ces Tshuas Pov cia li nyam li hab lauj ces Tshuas Pov cia li muab ntxag has tas ob tug mus vacation, ob tug mus honeymoon no ces ob tug ob txiv tub ya ntxag ntawm teb chaws Amelikas no mus rua teb chaws Nplog. Ces Tshuas Pov muab Tshuas Pov nam ntxhais Moob Vwj es mus yug tom Moob Vwj hov, ua lev tsaab lev pua mus ti nkaus tim Nplog mus xaub hotel, ob nam mus pw hotel. Tshuas Pov has tas Tshuas Pov coj mus saib mas ob tug nom npluag hov tsis tau npluag hab, tsis tau paum tsis tau lug ntshaav li, Tshuas Pov yeej saib lawm. Ces ob tug mus ua ua si txaus hab, ob tug mus ua ua honeymoon txaus ces mam li mus nrhav tau Ntaaj Neeb lug ces Ntaaj Neeb mam li ua thawj teg ces xa ua nws qhov pim ndluag kag mam li Ntaaj Neeb mam ua ces pim mam lug ntshaav no. Qhov nws pim tsis lug ntshaav no ces yog Tshuas Pov rab qau me aiv dhau li, nam qau baby xwb ne. Ces Ntaaj Neeb rab ces hlauv hlo los, Ntaaj Neeb rab nyob nyob qhov tsua ntev ces tuab rab nam thwm quas lawg los, nam qau qhov tsua yeej luj li ne. Ces Ntaaj Neeb mam li xa ua nws Tshuas Pov nam ntxhais hov paum ndluag kag paum lug ntshaav ces Tshuas Pov tas Ntaaj Neeb mas yog tus xub xub ua paum lug ntshaav kag rua ntawm Ntaaj Neeb txhais teg no lawm. Kwv tij neej tsaa hab cov YouTube mej noog peb cov lug no, ib tug nam yawm txiv, nws muaj ob nam tub peb plaub caug xyoo nws tsis coj mus nrhav nyab, nws ho coj nws nam ntxhais mus nrhav nyab, nws coj nws nam muam tus nam ntxhais, yog nws ua muaj muab tua Hmoob Vwj, Hmoob Vwj coj mus yug tom Hmoob Vwj coj mus nrhav vauv no. Mej xav qhov no saib yog li cas na kwv tij neej tsaa? Peb Hmoob yim meem teb mej xav na, tus tshuav Pov no lauj, ua qas neeg tshaj plaws qab ntuj no tsis muaj li. Tog naj hnub no nws nyog ib nyuag me me aiv dlaj dlaj ntseg ho, qhov ncauj qhov ntswg ib pawg ho, mej saib nws tej kaum ncauj kaum muag mas txoom cuag nkaus li kws luj pim nyuj lawm, npaum li no na. Es nws tseem tuaj thaab plaub hab no lawm. Nws tuaj thaab plaub thaab ntug, nws tuaj tau plaub tau ntug ntag nws tseem yuav mus has rau YouTube has tas nws mas nim nyob nyob nws mas nws nqaj lab mas nim xeeb kas, nqaj lab mas nim xeeb plaub, mas nws ib ce mas nim tuaj plaub taag li mas yog tim peb paab xum xum ob xum no muab nws ua nws hais li tuaj plaub mas nws yeej tsis nyoo li. Tab txawm yog tej coj noj coj ua tuaj theem tuaj has nws los nws yuav tsis nyoo li, nws yuav nrug peb paab xum xum ob xum no sib caav kom qua ntxaa taj li ntag mas nws mam tsum xwb. Yog nws tsis tuag mas tsis taag li no ces, tub muam kuj has tas ua yog li no mas ntshe peb yuav ua tsis tau li ko as, yog ua li ko no sis nyob lawm no lawm, peb yeej nrhav tswv yim kawg yuav ntshe yuav caav tsis yeej Tshuas Pov li hab ntag no lawm. Tshuas Pov ces xov lug kas rau tub muam has tas, zag no mas mej thaam kuv los mej tso plhuav rau sau YouTube, kuv thaam mej los kuv tso plhuav rau lawm. Thaam leej twg ces tso leej twg npe rau sau, tso leej twg dluab rau sau ntag na. No ces tub muam kuj xav nyuaj hab lawm, peb ces peb mas peb tsis yog tuab neeg yuav phem mus Tshuas Pov hab yuav ua YouTube noj nyaj li Tshuas Pov na. Ces peb kuj xav nyuaj hab tab sis mas peb tas peb mam li try, peb tseem ua tsis tau los nyaj peb tsis yog ua YouTube yuav nyaj ces nyaj peb yuav nrug koj sib tshe tau hab no ces Tshuas Pov tas ua li ntawd na no ces tso cai kag ces peb lub vij kag xwb ces yog ua li cas? Nws thuam peb tsis mob lawm, peb thuam nws ces mob lawm. Nws has peb ces tsis yog lawm, peb has nws ces yog li yog xwb lawm. Rau qhov tas peb xwj pab vav, peb xwj caaj xwj ceg lug ces peb has qhov raug raug xwb ces nws li ces nws dlaag xwb ne, nws tsis paub peb ne. Ho nws li ces peb muaj kwv tij neej tsaa ces peb noog ces ub yuv, tus has li cas los muaj, tus qha li cas tuaj los muaj ces has tes twg los tes raug leb xwb los no. Nws kuj tsis yog raug leb peb tug plaub tug, raug leb ob tug mas raug taag le xwb ces ub yuv, raug leb ces Tshuas Pov chim lawm. Ces lwm peb lub nam YouTube yawm txiv qa dlub, yawm txiv muaj nto ntuj, hab yawm txiv tham txawv lub sab xaav hov ces yog nam Ntaj Neeb no mas nam Ntaj Neeb mas peb tsis paub tas Ntaj Neeb yog leej twg os. Ces Ntaj Neeb chib sab ces Tshuas Pov yeej tsis pub Ntaj Neeb tawm ncauj tawm lug li lawm tam sim na. YouTube qha kag ncaj nraim tuaj has tas Ntaj Neeb Yaj yog tus tsis txaus sab rau cov ncauj cov lug, yog cov dluab kws peb muab tso rau sau YouTube ntawd mas peb nim nyag nws, peb nim muaj copyright mas nws tsis txaus sab nws has YouTube muab tua no ces ne. Tam sim no peb paub kag has tas peb lub YouTube no yog Ntaj Neeb ua rau yawm txiv Tshuas Pov no nrug luag sib tshe yuav nyaj, tab sis Ntaj Neeb ua tus control na. Ces ob tug ua li no ces kom ob tug yeej no ces naj nub no ces ob tug tua peb YouTube npaum li cas los peb yeej tsis give up li no, ua tua tag ua dlua tshab, tua tag ua dlua tshab na. Peb tawm naj nub no rau huv ne, mej Moob 18 meem teb no mej noog saib leej twg yog tus swb cai swb tswv yim hab swb kev sib tshaav sib ceg, caav tsis yeej luag, tso tsis yeej luag, luag tso yus lub nyuag ntsej muag qas rau sau hab yus luag tso tag tag luag has tag tag no ces nws txaj muag ces nws muab cov YouTube ntawd tua tag kom tuab neeg xob pum. es ho pum nws le xwb, kom xob pum peb le, xob pum peb qhov kev peb tuaj tham nws, peb tuaj has nws ntawd kom luag teb luag chaw xob pum ne. Nej mus saib, cov tuab neeg zoo li no puas yog tuab neeg phem mas, puas yog tuab neeg thaab plaub thaab ntug mas, puas yog tuab neeg no noj nyoog haus txag mas? Ua, yog lawm. Ces naj nub no peb ho tsawv nkaus Ntaj Neeb tham ces mej tsi paub ces mej has tas Ntaj Neeb mas nim nyob nyob Ntaj Neeb mas peb mas li tuaj tsawm Ntaj Neeb hab Ntaj Neeb tug quas puj ob tug mas phem tsi phem li, ob tug yeej tsi tau tuaj thaab peb li ne. Nej yuav tsum paub tas Ntaj Neeb yog tug tua peb cov YouTube lawm, tsib lub YouTube Ntaj Neeb muab tua taag lawm, cov kwv tij Hmoob YouTube lawm mej saib na. Yog has tas qhov nuav mej tsi pum tseeb hab, peb Ntaj Neeb tsi tau tuaj thaab peb, peb cia li tshev Ntaj Neeb xwb ces yog na, tab sis mas Ntaj Neeb ua, Ntaj Neeb qheb rua Tshuas Pov ces peb has Tshuas Pov ces peb muab Tshuas Pov tso rua sau YouTube ces peb has qhov tseeb xwb, peb has qhov yog xwb lawm ces mob Tshuas Pov ces Tshuas Pov kom Ntaj Neeb tuaj muab tua. Ces Ntaj Neeb has tau ib ceg nrug twg os, es qha li no rua mej cov YouTube suav dlawg na. Yog mej tsi tau paub tseeb qhov nuav, hu telephone tuaj nrug Yij Nkiag Tswb tham los tau, hu tuaj nrug Tub Muas tham los tau, hu tuaj nrug peb cov nyob hauv xum xum ob xum nuav leej twg tham los tau. Kuv yog Soob Tsheej Yaaj, kuv nyob hauv nuav, tsi txaus sab hu tuaj nrug kuv tham los tau. Has txug qhov nuav na, has moog has txug rua ntawm Nam Ntsuab Teev hab Ntsuab Teev ob tug los mej tsi paub ces mej has tas ua caag es Ntsuab Teev hab Nam Ntsuab Teev ob tug nyob nyob es dlej dlawb txhuv huv es ob tug nqaj cia li xeeb kaag hab no ces mej noog zoo zoo na. Vim yog tus Ntsuab Rwg no yog, Ntsuab Rwg no yog Ntsuab Teev hab Nam Ntsuab Teev ob tug tug puj laug hab yawm laug ne. Tus Ntsuab Rwg no tuaj tsawm nim no Tsaav Kim tus tub hab tus nyab ne. Tus tub hab tus nyab ho yog leej twg? Tus tub hab tus nyab ho yog tus tuaj tim Nplog teb tuaj, tuaj txug teb chaws no es tuaj nrauj quas yawg es tus Tsaav Kim tus tub yuav, Tsaav Kim tus tub yuav tag. Tsis yog Tsaav Kim yug, tab sis Tsaav Kim tej laug tus kwv yug ne, yog Tsaav Kim yog tub hab yog nyab lawm. Ua cas Ntsuab Rwg ho rua mus tsawm nws khaus pim muaj tau khaus pim, meb cab muaj tau meb cab. Ho Ntsuab Rwg tus Nam Ntsuab Teev no ne, tus me no ne, nws tuaj txug nws tuaj yuav Moob Vwj lawm, tab sis nws kuj ua meb cab hab lawm ces nws muab nrauj ces nws ho mus yuav peb nam Moob Yaaj. Peb Moob Yaaj tuaj txug ces nws cia li tuaj mus yuav Moob Yaaj hab ne. Ces Tsaav Kim kuj tshev nws tug hab xwb na. Zoo li nuav na cov kwv tij Moob. Es has txug ntawm Nam Ntsuab Teev hab Me Vaaj ob tug ces yog muaj li nuav es Tsaav Kim has tau has os. Yog Tsaav Kim nyob nyob Tsaav Kim cia li has ces peb paab pawg xum xum ob xum nuav, peb yog cov txhum tag nrho tab sis mas peb tsis tau has na. Yog Ntsuab Rwg yog tus tshev Tsaav Kim tus tub tus nyab tag mas Tsaav Kim mas li loj zog Ntsuab Rwg tug tshev no na. Es qha li rau mej, qhov no ces muab tso tseg li no, yog mej to taub lawm ces mej xob has txug Me Vaaj hab Ntsuab Teev ob tug li los, hab mej tsis xob has txug nim no Ntaj Neeb hab Puj Ntaj Neeb ob tug li os, rau qhov tas ob tug muaj yaaj khub tsis nkaus nrug peb na. Qhov nuav ces muaj li nuav, ces rov qaab mus has rau Tshuas Pov qau lub, tus Tshuas Pov ntsab ntseg, tus Tshuas Pov qau miv, tus Tshuas Pov tshwm kub nyab. Ua, yug tuaj thaab plaub taag es yug tuaj caam luag tsis yeej, yug tuaj, yug mas yug nyuam qhuav paub thaam xwb lauj, yug tuaj nrug luag sib tshe, ces luag tub dhau qhov thaam lawm na, ces luag tub yog hnav sib tshe lawm xwb, luag tub yog paab pawg kws sib tshe yeej sib tshe swb lawm xwb na. Ces koj yuav tuaj nrug luag sib caav es koj yuav cov nws, koj mas nyuam qhuav tuaj thaam xwb lauj, yog Tshuas Pov lauj, yog Yeej lauj, yog Ntaj Neeb mej na, yog Mas Kuas mej na, Peb pab no twb dhau qhov tham los lawm, ces peb twb dhau lug rau qhov sib caav xwb lawm, ces peb twb yeej cov sib caav lug hab lawm. Ces tam sim no ces peb pab pawg no ces nyob rau qhov sib tshe yeej sib tshe swb lawm seb leej twg ntse hab leej twg ruam hab leej twg tswv yim tag ces tus twg swb xwb tag na. Ces nyob li yawg Tsua Pov no yeej no, ua, nyuam qhuav paub tham xwb, tuaj nrog peb tham xwb, ces yuav tuaj nrog peb sib caav, sib caav los yeej swb. Ces tam sim no peb twb nyob rau qhov sib tshe lawm xwb na. Neb yuav cas tuaj yeej peb lauj, yawg Tsua Pov hab yawg Yeej, hab yawg Ntaj Neej hab yawg Mas Kos. Li no xwb tag, mej tshuav tsis ntxiv hab, tshuav ntsis yeej mej tawm tuaj. Mej tawm tuaj mej tsis yeej ces mej tuaj tsawm luag pim luag qau luag meb caab, luag ua li ub li no los yeej tsis mob luag li rau qhov luag neeg zoo. Luag yog neeg zoo, ua luag muaj kwv muaj tij, tus zoo li tus no, mej saib zoo li nuav lawm. Ho yog Tsua Pov no puas muaj kwv muaj tij nyob qhov twg? Yawg Yeej no puas muaj kwv tij nyob qhov twg? Yawg Ntaj Neeb no muaj kwv tij nyob qhov twg? Yawg Mas Kos no puas muaj kwv tij nyob twg? Puab plaub tug no ces puab tsuas yog tshuav puab ua noob xwb lauj, dhau puab ces taag le os, puab plaub tug no tsis tshuav noob le hos. Ces tuaj nrug luag sib tshe. Yog mej yuav tuaj nrug peb paab xuas xuas ob sib tshe mas mej yuav tsum mus kawm sib tham taag mas, mej mus kawm sib caav taag, mej yeej cov sib caav taag hab mas mej mam li nkaag lug nrug peb paab xuas xuas ob xus no sib tshe lawm. Peb tsis foom mej li, peb tsis muaj kev foom, peb tsis muaj kev hlawv xyaab hlawv ntawv li. Peb tsuas yog nrhav qhov yog hab nrhav qhov kev kws mej ua, mej keeb kwm es mej ua phem ua qas es luag muab mej tua, cov tuag hav zoov hav tsuag, cov tuag rau hav zoov hav tsuag, cov tuag rag tuag phom, yog cov coob xwb ne. Tsis muaj ib tug yuav muab lub qai coj lug tsawv rau sau lub khob los lub tais es tuav nkaus has tas tus nuav mas nim mob mob nkeeg nkeeg es txiv neeb mas nim tuaj nchu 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 ko taw mas, ko taw mas o nkaus lam es tsis zoo es haj tuag lawm. Tuag los haj muaj lub ntxaa hab tsi. Ua nuav mas hais li yog as, Tshuas Pov, has tas Tshuas Pov mas yog ib tug nraug neeg nplua nuj mas Tshuas Pov muaj 20 lub nkauj mas tuag nyob teb chaws Nplog mas tsis tau tso li mas Tshuas Pov mus tso tag 20 lub nkauj hov mas Tshuas Pov hais yog tuab neeg nplua nuj. Nam tuab neeg pluag es tuag rau hav zoov hav tsuag, tuag tsis muaj qhov hleb qhov ntxaa, tuag tsis muaj nim no tus tsob zeem li lawm. Luag tuag tag luag puv ib tsug 13 hnub ces luag tso plig ces lawm lug lug. Yog Tshuas Pov es tau pes tsawg xyoo lawm? Peb twb tuaj nyob tau 50 xyoo hov, xyov tseem tuag 15 xyoo nyob teb chaws Nplog 5 xyoo hov ces twb yog 60 tawm xyoo no Tshuas Pov mus tso plig. Es Tshuas Pov 20 tus tuag no es Tshuas Pov tuaj nyob teb chaws Amelikas no 50 xyoo, Tshuas Pov twb tsis muaj 18 no es Tshuas Pov cov tuab neeg cov tuag coob rau lawm cov nyob li ua cas no Tshuas Pov. Tuab neeg npam tuab neeg khaum. Ua yuav npaum li no mas hais li yog kev npam kev khaum os cov kwv tij neej tsaa os. Mej mloog kuv cov lug no me, kuv tsis tau ab lam Tshuas Pov li hos, kuv tsuas has Tshuas Pov cov lug kws Tshuas Pov has, Tshuas Pov mus tso 20 lub kauj na, ua cas tuag 20 lub kauj es yeej tsis muaj leej twg tso plig li los? Es Tshuas Pov tej kwv tej tij ne, tej nkauj tej muam ne, es leej twg tsis tso li es Tshuas Pov yog tus coj xwb es yuav tog Tshuas Pov xwb tsi. Tshuas Pov ruam ruam ruam, Tshuas Pov twb tsis paub ua, twb tsis paub has lus na, fiv yeem twb tsis paub fiv yeem na yog. Fiv yeem tseem mus tas ntshua no yog koj, ntshua no yog kuv, ho no yog ob, ho no yog uv. Hlawv rau luag los yus ces hlawv rau yus kom yus tuag mus hab no, nej mus ruam, nej mus kob huam. Xuab rau Tshuas Pov, Yog koj ntse li ko xwb ces koj rov qab mus nkag rau koj lub nas ncuav tso plig es kom nws muab txhais ceg nas kom ntum nti kom koj xob tawm lug saib. Ub, ruam tag tag lawm ho Tshuas Pov. Yog ruam thawm qhab nab npaum yog Tshuas Pov hab Yeej hab yog Ntxaj Neb puab hab yog Mas Kos puab plaub tug no ces tsis zoo ua tuab neeg nyob lawm. Puab plaub tug no ces nws muaj npe lawm. Yog Mas Kos noob tsoob dlev no tsis yog peb has li. Yog leej twg yog Moob Looj Ceeb ces mej yeej paub tas yog Yeej Paj Tsab tsoob dlev na, yog peb yeej paub na. Yog Tshuas Pov lauj na, kuv yeej kuv hais os, puas npam thiab tsis npam? Yog Tshuas Pov, Moob mob ruam ces li no tiag, peb tham tham ces tus Koob Meej Thoj na, lawv neeg mob ruam ces ntaus lawv aub ntaus xwb las, muab ntaus kom khiav las, tiam sis ho tsis khiav thiab yog cas. Zaum no ces tus vauv Koob Meej Thoj no ntov daws nram nkuaj mus tso na. Yawm txiv, yawm txiv muaj ntau ntuj na, mus tso kom tau. Yog yawm txiv muaj ntau ntuj mus tso tsis tau tus vauv los, ces zaum no ces yuav txog yawm txiv muaj ntau ntuj thib no lawm. Ua li cas? Neeg npam ces npam li no tiag cov kwv tij Hmoob. Nws cov xyab cov ntawv no los mus yob ntag lauj. Nws hlawv xyab hlawv ntawv mus ces tsis muaj ces cov xyab cov ntawv nws mus kom nws niag vauv Vam Meej, Koob Meej Thoj na xuas qws xa niag maum dev, xa Tshuas Pov niag ntxhais, Tshuas Pov muab txiag txiag na. Es peb niag Hmoob Yaj yuav tab sis mas niag Koob Meej Thoj no tsis paub ces niag Koob Meej Thoj no ces tuaj theej txhoj na zaum no los. Hmoob Vaj, Hmoob Vaj, Tshuas Pov Yaj Vaj, Tshuas Pov Yaj Vaj, ua cas ua txawv mus no? Koj hlawv ntawv twb tsis tau ntev sav, nyuam qhuav tau ob peb vij no xwb lawm. Yus niag vauv nrov daws nram nkuaj. Ua yog, ua cas yawm txiv mus tso kom tau na, yawm txiv muaj ntau ntuj na, es cas mus tso tsis tau tus vauv, niag ntsej muag ruam, niag ntsej muag kob hua. Tso kom tau na, peb hnub tom ntej no koj tso tsis tau no ces kuv tuaj txog pem nroog Ntxaib koj ces koj ho quav tawg no yuav koj puas paub qhov no? Tsov tom. Zaum no ces suab ntsiag, thuav tsis ntxiv, hlawv ntawv ntxiv, hlawv ntawv ntxiv thiab kom niag vauv Ntaj Neeb nrov daws tom nkuaj thiab. Ntaj Neeb ze ze qhov yuav nrov kawg tom nkuaj no, nej ntsia na, nej nyob, rau qhov tias Ntaj Neeb qhib no YouTube rau yawm txiv tham ces yawm txiv cem neeg ces Ntaj Neeb, ib yam li tias Ntaj Neeb cuab phiaj rau, tso yawm txiv mus thab ces Ntaj Neeb tuaj ib cag xuas phom tua luag ne. Ces qhov no yog txhaum cai loj xwb, yawg Tshuas Pov yawg. Yog vim li cas koj mus taug es koj los qhia peb hais tias yog vim li cas es koj niag vauv Koob Meej Thoj thiaj muab koj niag ntxhais no ncaws ua nws pim tawg txua mas thiaj nws thiaj mus raug nkuaj mas. Ne, sub su, tuag tsis tuag. Ces niag Hmoob Thoj no los ruam kawg nkaus cas peb tsev Hmoob Yaj no twb tsis yuav na, peb tsev Hmoob Yaj twb muab lawb cuag lawb dab lawm na, ces niag Hmoob Thoj no tseem tuaj mus yuav thiab. Mus yuav ces niag tsov tom niag Pub Thaub Tshuas Pov caws ntsej caws ncauj no ces nws hlawv xyab hlawv ntawv mus ces cov xyab ntawv no mus tsis txog qhov twg ces los ua niag vauv los, los muab niag vauv ua kom niag, los ncho pa rau niag vauv ces niag vauv chim siab lawm. Ces vauv thiaj txho txhib tawg ua nws niag ntxhais duav dam kiag ntag lauj, tuag tsis tuag mus tso na. Yog Tshuas Pov, tso kom tau koj tus vauv los. Yus pom xeeb yog ib tug yawm txiv muaj ntau ntuj, Tso tsis tau ces peb hnub no koj tso tsis tau ces koj duav dam kiag thiab los yuav, koj puas paub li ntawd? Neeg npam ces npam li no xwb tiag Tshuas Pov. Ua tos nag hmo kuv ua ib zaj niag npau suav, kuv pheej txiav tsis tshwm li no ces zaum no yeej tias tswb tuaj hais kiag li ntawd kuv, kuv mam xav tias, ua, yog kuv zaj npau suav. Nej ntsia saib, ua, cov neeg phem, cov neeg zoo li Tshuas Pov los cov neeg no a, tam tseeb lauj, yuav ua cas yawg Tshuas Pov? Es koj niag ntxhais los yuav txom nyem qau thiab lauj. Qhov koj niag ntxhais cov niag me nyuam los ntshe ib nrab tseem yog koj li thiab lauj. Es koj cov niag xyab cov niag ntawv no thiaj mus muab kom koj niag vauv Koob Meej Thoj nws mus muab koj niag ntxhais ntaus es thiaj coj cov niag me nyuam rov qab los rau koj no lauj. Ua yuv, ntuj ntuj teb os teb, sim neej no ua cas yuav mus chim laj tsis chim xeeb li lauj yawg Tshuas Pov. Zaum no yus niag ntxhais yuav coj tau ib pab niag me nyuam ras tsaub rov qab los rau yus tu thiab. Sim neej no muab luag kaw ces luag yeej tsis rov los yuav li hos. Zoo yog tsis tuag, yog vauv muab ntaus tuag thiab mas nyuaj, tab sis mas zoo yog tsis tuag coj vauv mus ceev kiag lawm xwb ces nyaj tsis ua cas, tiam sis mas yawm txiv muaj nto ntuj mus tso kom tau na. Yuav tsis txhob tias yuav tsis muaj nyiaj yuav tsis mus tso na. Mus tso los tus vauv yuav khwv nyiaj los yug tej tub tej ki lawm. Vauv yuav khwv nyiaj los yug yus niag ntxhais yus muab txiag txiag lawm. Tus ntxhais no mas nws tsis yog rim tus vauv na, tus ntxhais no mas tos tus vauv muab ntaus los rim yawg Tshuas Pov mus cob lawm. Rau qhov tias Tshuas Pov cov ntoob ntawv no thaum puag thaum chiv keeb huam yuaj los ces Tshuas Pov yeej muab tus ntxhais no txiag txiag. Koj mloog kuv twm qhov uas lawv no koj thiaj zoo tham, nws hais tias lub npe yog Koob Meej Thoj, a nyub 42 xyoo, booking ID, booking date yog lub 5 hlis ntuj vas thib 30, 2026 thaum 5 moos 19 PM. Arresting agency yog Broken Center Police Department. Report charge yog domestic assault. Domestic assault ces yog nws ntaus poj niam ntawd. Ces lawv muab nws coj mus kaw lawm na, nyuam qhuav yog nag hmo xwb, thaum 5 moos tsaus ntuj xwb es uas lawv muaj neeg paub ces lawv hu tuaj qhia kuv ces lawv hais tias twb tshwm nyob hauv Facebook, nyob rau ntawm qhov Hmoob Shop, koj mus saib ces tus hu ua Koob Meej Thoj nyob tom Broken Center ces yog tus ntawd ntag, yog Tshuas Pov tus vauv ntag es uas tam sim no Tshuas Pov lub neej ces Tshuas Pov muab tus vauv no ris npe xwb os, tab sis Tshuas Pov tuaj thab thab nej, nej muab Tshuas Pov tham tham txog qhov niag mob ruas ces ntshe tej zaum niag vauv tsis tshua xav yuav los ua cas ces niag vauv muab ntaus, ntaus kom khiav tso muab nrauj los cas no ces nws cia li Ua ntej no kuv twb saib pom, pom tawm taw kuv thiaj tias npab tus Koob Meej Thoj no cas txawm siv taug txim li no thiab ne no cas. Tus no yog Tshuas Pov tus vauv ntag. Saib pom thiab mas pom nyuam pias nyob Facebook mas. Ces lawv hu tuaj qhia kuv tias yog tus no ntag, yog tus Koob Meej Thoj no es uas tseeb yog tus vauv no los? Yog tus vauv lawm ntag, tus vauv uas tus ntxhais uas Hmoob Yaj yuav mus es Hmoob Yaj tuaj muab thim es tus vauv Hmoob Thoj no ho tsis paub ho tuaj yuav. Ces tseeb li qhov kuv hais mob ruas tias lawv tsis xav yuav lawm, qhov thib ib. Qhov thib ob ces nws tuaj hlawv ntawv foom neeg ne, ces rov qab mus raug nws tub nws kiv tiag. Ntsej muag xuab na. Koj tsis yog ib tug neeg nqaij dawb xeeb kas, koj nqaij lwj xeeb kas ces zaum no lawv qhia koj paub. Ib tug neeg nqaij lwj kas, siab ntsws lwj kas, siab ntsws lim hiam, cov mus hais rau lub ntuj hais tias nws yog neeg nqaij dawb Xeev Kas ho neeg dawb xeeb plaub no ne ces ub tshwm xwb los. Tej no yog tias Tshuav Pov txhob tuaj thab peb ces peb yuav tsis tham thiab, tiam sis Tshuav Pov tuaj thab peb ces peb yuav tau muab tham nws txoj kev npam kev khaum thiab lawv yeej muab tso rau public view lawm, public information ces tham tsis txhaum li os. Li ntawd ho. Tej no lawv yeej tso plhuav post tawm plaws li lawm ces public record na ces uas tham tau li. Yog tias yog Tshuav Pov tus vauv ntawd lawm ces tham tau ntawd. Tsis yog sawv daws dag ne. Tsis dag, muaj tiag. Nej ua tsis tham tau, kuv tsuas los muab qhia meej no rau nej, nej mus saib hauv Facebook los yog nej mus saib hauv lawv qhov no lawv hais tias Hmoob Mark Shark no na, ces nej mus saib qhov Facebook ntawd ces cov niag Hmoob raug txim tawm npe tas hauv ces Tshuav Pov niag vauv no nyuam qhuav yog mag nag hmo thaum tsaus ntuj xwb. Yog kuv tsis paub, vauv twb nyuam qhuav pom nyuam qhuav saib saib no, cas Hmoob no yuav mus raug cov teeb meem no luaj li ne. Kuv tseem tham li no na cas kuv no Nkauj Looj paub txawm sib tham txog, kuv thiaj tias ces yog tiag los ces yog li ko ces seb yog li cas no kuv tseem los noog yawg na, tab sis tab tom koj los tham ces pom lawm mas na, tus nej xav pom los nej mam li mus saum Facebook na. Npam ces npam li Tshuav Pov npam no tiag. Nyuam qhuav hlawv xyab hlawv ntawv, cov xyab ntawd no ces yog Tshuav Pov, cov pa xyab pa ntawv koj hlawv no ces cawg dhau ces koj muab nqos rau koj lub plab lub plawv ces tam sim no los mus kiag rau koj tsev neeg no lauj, ces los mus ncho koj tus vauv no lauj, rau qhov tias koj mob ruas ne. Ub, tus vauv no ces yog ib tug tis koj tej, nim no vaj tej tsev koj tej qoob tej loo thiab no. Yog koj muab ua li no ces ub, kuv ua yawg ces kuv tsis xees rau koj li, tej no ces yog kuv tej tas. Neeg npam ces npam li no tiag. Yawg, zaum no ces Hmoob Thoj yuav tau nws lub nyuag neej tib si thiab ces ntshe nws yuav chim chim tuag kuv li Tshuav Pov. Ua neej nyob, koj chim npaum cas koj hlawv xyab hlawv ntawv ces zoo li no tiag. Ua li no mas thiaj yog nqaij liab xeeb kas os, nqaij dawb xeeb plaub os. Ua cas koj niag vauv nws nyob nyob nws ua cas koj niag vauv paub rho txhib tawg xa ua nws koj niag ntxhais duav dam xwb mas yog. Neeg khaum neeg npam. Tab sis txawm li cas los hais li no rau yawg Tshuav Pov muaj nto ntuj thiab yawg Nom Yeej lawm, thiab yawg Ntaj Neeb os, nej peb tug no mas mus tso kom tau nej tus vauv Hmoob Thoj no tawm lawm. Yog nej tso tsis tau nej tus vauv Hmoob Thoj no tawm los, es nej twb muaj nto ntuj ntag nej tso tsis tau tawm los no ces, ua, txav deb lawm. Peb cov no tuaj txog pem lub nroog Ntxaib ko ces nej duav dam no lawm cov yawg lawm. Peb tsis tuaj ua cas tab sis mas nej muab peb tus Hmoob Thoj no kaw li. Rau qhov nej hlawv ntawv ces cov sab ntawv no mus ces mus, nim no ncho ces mus auv nws siab nws ntsws ces mus npog nws qhov muag ces nws tsis paub ces nws thiaj xuas qws xa rau koj niag ntxhais ne yog. Yog thaum zoo li no lawm ces, yog Tshuav Pov los noj tshuaj tuag lauj, npam sai sai ces koj saib tau tsawg vij xwb. Cov niag lus peb tham tham no hlawv hlawv ntawv no nyuam qhuav tau peb plaub nyuag vij no xwb lauj. Ces siv khaum koj lawm. Twb tsis tau plaub vij os, ob vij xwb, nws hlawv hnub vas thib 13 ne dab laug. Ob vij no xwb ces nws mag kiag. Nyuam qhuav tau ob vij no xwb lauj. Kuv twb hais tias koj yuav tsum hlawv lub niag thoob khib nyiab yuav tsum npaum nkaus li cov neeg muaj koob nto npe tuag, luag hlawv ob xuab moos mas tas luag tej ntaub tej ntawv ncho mus txog saum ntuj mas ntuj thiaj hnov. Hlawv ob nyuag ntshua li koj hlawv no ces koj muab hlawv tas ces Ntaj Neeb neb twb muab nqus tas rau neb lub plab ne, ces mus ua rau neb ces muaj neb teeb meem tiag ces los Ntuj hais tias yuav tsum txhob pub kom ntaj neeb neb tuag, yuav tsum ua kom neb tub neb kiv los yog neb ntxhais neb vauv kom muaj teeb meem no ces thiaj tib teb ua koj niag vauv nkag plaws nram nkuaj, mus tso kom tau lawm. Zaum no mus tso kom tau, tso tsis tau no ces ib ntsis ces Hmoob Thoj sawv tsees tuaj thiab ces niag ntsej muag qaib ci li ntawm koj ces yuav tsis muaj chaw nyob thiab. Khaum sai kawg li yog, khaum sai kawg nkaus. Khaum sai npaum no ho. Txawm yog tus vauv los yeej yog nws me nyuam na, ces yeej yog khaum kiag li peb hais no ho. Luag yeej hais tias yog tsuav yog koj tsev neeg xwb ces koj ntxhais koj vauv los yog koj kwv koj tij los yog koj neej koj tsav ces cov no xwb ces yog khaum tag nrho li ho. Yog Tshuas Pov koj puas paub kev khaum kev npam ces yog li no tiag. Luag tej laus twb tias, ne, qhuaib nyob qhuaib mas thab thab qhuaib los as, mas npam los as, npam ces npam no tiag Tshuas Pov. Npam li no, npam li no mas thiaj yog npam tiag tiag. Ua ob vij xwb npam li kiag li no ces, zoo yog tsis tuag na, yog tuag thiab mas tab yog yuav mag peb thuam txhab tshaj qhov no. Tab sis nkag qhov taub no ces ib yam tuag li ho. Ib ntsis ces yeej hais tias tsis nkag qhov taub ces nkag qhov ntxa no ne ces, tsis nkag qhov ntxa ces maj no nkag qhov taub ne. Tshuav Pov me nyuam ne ces ib yam Tshuav Pov ntag ho. Peb pab xum xum ob xum no yeej hais tias yeej tsis hais tias yeej tsis tau qhia nej li no mas yeej qhia nej ua ntej lawm no. Hais tias nej txob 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 es nej yuav tsis nkag qhov nkuaj ces nej yuav nkag qhov ntxa no ces tam sim no nkag qhov nkuaj ne. Ces tseg lub qhov ntxa, tseg lub qhov ntxa rau Tshuav Pov na vauv na, koj nkag qhov nkuaj xwb zoo lawm, tseg lub qhov ntxa rau Tshuav Pov. Tshuav Pov koj nyob nyuaj lauj. Yuav mus muab koj ob niag os mus tid coj los mus pauj yeem lawm, koj ua leej no lauj. Leej no lauj, es saib koj muab ob niag npua los koj muab cov niag os thaib pauj los saib koj muab dab tsi pauj no, koj lub yeem koj mus fiv no raug kiag. Kuv twb hais tias koj ua mas tsis yog raug leb peb tug, raug leb ob tug ces zoo no lauj. Raug leb ob tug no ces lam yuav, Tshuav Pov. Raug leb ob tug ces lam yuav na, tsis raug leb peb tug, yeej tsis ntau pes tsawg thiab, raug leb ob tug ces yeej tsis ntau pes tsawg thiab. Seb tag kis nag kis no seb Tshuav Pov yuav hais li cas tuaj xwb lauj, yog Tshuav Pov lauj. Nyuaj lauj, ces yuav raug peb cov no tham koj tus vauv Hmoob Thoj no ob peb lub hlis tom ntej no thiab ces haj yam yuav mob koj pob ntseg thiab ces, mob koj siab lawm, chim koj plawv lawm ces koj plawv yuav nres thiab lawm no. Ib ntsis ces koj yuav muab niag ncuav tso plig ntaus thiab lauj no thiab lawm. Tab sis txhob ntaus na, ncuav tso plig mas koj tseem ntaus los peb yuav coj los hlub ces koj txhob ntaus, nyob tsam koj tsis tau hlub na, Tshuav Pov na. Niaj huav yeej hom koj tus ncuav tso plig lawm. Ua lub ncuav ntawd tib lub me mas mus kev mas kuv ntsia mas ua zog koog lub cuag maum twm, lub maum twm mus kev es txag txeeg xwb. Tshuav Pov, hais meej meej rau koj na, koj lub yeem es koj fiv los rau peb pab pawg xum xum ob xum no yog Lauj Txooj Kuam. Ua, vawj zoo rau koj kawg li os. Zoo kawg, zoo kawg. Seb koj yuav pauj thaum twg ces koj hu peb, peb tuaj nrog koj noj nqaij os thiab. Los yog seb koj muaj dab tsi pauj lawm, raug kiag koj no yog. Yuav tsis yog, peb yeej hais rau koj hais tias koj yuav txob txob es yog koj tsis mag koj tsis nkag qhov ntxa ces koj yuav nkag qhov taub no ces zaum no ces muab kiag koj tus vauv nkag qhov taub los pheej koj na yawg. Rau qhov niag koj laus thiab koj niag phem xwb ces yuav cia koj nyob kom koj txom nyem xyoo puav rau. Ces zaum no ces vauv theej yawm txiv Txhoj ntag lauj, rau qhov tias niag vauv ruam na, niag vauv muab Txhoj no ruam na na, aub yawm txiv tej nuj tej nqi ces zaum no yawm txiv saib, cov niag me nyuam no ib nrab thaum ub yog kuv ua muaj thiab ces cia kuv ua li no es kom nws txhaum txim es nws mus nyob qhov taub es kuv niag ntxhais ho coj cov niag me nyuam los rau kuv tu thiab lauj, rau qhov tias kuv niag tsis muaj nyiaj laus noj ces kuv niag noj nyiaj mob thiab noj nyiaj nim no mob rua no xwb ces coj cov niag me nyuam ib nrab los ces muab ua kuv tu thiab es sub thiaj li kuv thiaj tau nyiaj noj lauj no ces yawg Tshuas Pov khwv lub tswv yim no no lauj. Tas lauj Tshuas Pov lauj koj. Npaj saib npaum yawg Tshuas Pov thiab yawg Pab Pawg es lawv hlawv ntawv xyab ntawv ntawv rau peb es yav tas los ntawd es lawv tuag no ces, cov yawg kwv tij neej tsa na, peb pab pawg yog leej twg xav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis ces ua li cov ntseeg Vajtswv hais los cuag Vajtswv xwb. Peb pab pawg no tos peb hais lus dab tsi luag tso dab tso ua khawv koob luag tshuab qeej ntaus nruas rau peb, peb nyob peb khov khwb kho no. Peb ntseeg txiv Thaj Naj Phooj Vaj Pov li. Txiv Thaj Naj Phooj Vaj Pov no muab peb qawm liag rau nws lub xub ntiag ces luag ua kaum tooj kaum hlau roog peb los as, nej ntsia saib. Tseeb leej twg tseem yuav muaj qai zeb qai hlau tuaj los luag yog niam yog txiv, luag yog nom yog tswv, luag thaiv teb thaiv chaw luag twb thaiv tau no, tej nyuag kab mob kev nkeeg no xwb cas luag thaiv tsis tau na. Luag thaiv peb mas peb txhua tus noj qab nyob zoo. Cov niag tsov tom es tuaj hlawv xyab hlawv ntawv tuaj foom peb tuaj ua rau peb ces cov no ces tuag ua ntu zuj zus los li lawm. Cov kwv tij Hmoob, nej cov YouTube na, ces nej yuav tsum taug qab zoo zoo no es nej thiaj muab peb cov no coj mus hais tau, nej thiaj tau nyiaj na. Ho yog nej tus twg taug qab tsis zoo es lam tau lam hais ces tus ntawd ces nyob nyob ces yuav mag peb muab xyuas dua thiab. Qhov no yog ib qho meej tseeb na. Nej cov caum caum yawg Tshuas Pov ces nej thov nej cov YouTube mus kom hais kom yawg Tshuas Pov mus tso kom tau Tshuas Pov tus nim no Hmoob Thoj no na, tus vauv Hmoob Thoj no na. Rau qhov Tshuas Pov muaj yog yawm txiv muaj nto ntuj ne, ces yawm txiv muaj nto ntuj no fiv yeem ces teb khi nkaus yawm txiv tus vauv ces yawm txiv tus vauv nkag qhov taub, tsis yog nkag qhov ntxa, nkag qhov taub ces ua peb pab pawg ob txwv mas zoo siab tshaj plaws qab ntuj tsis tshuav cov yawg. Ces zoo siab npaum no xwb tiag yawg Tshuas Pov, rau qhov peb yeej hais rau koj ua ntej na, peb yeej hais tias koj yuav phov phov kom koj tsis nkag qhov ntxa los koj nkag qhov taub no ces koj lav loo ces thaum no koj tus vauv ces ib yam li koj tus tub lawm ho. Koj txoj sia ne, koj tej vaj tej tsev koj tej khoom muaj nuj muaj nqis ces koj tso tus vauv thiab tus ntxhais no yog tus take care koj ne, ces tam sim no ces khi nkaus koj tus vauv ces a ya, peb ces luag ntxhi lawm xwb yawg Tshuas Pov. Tam no ces koj ces ntshe yuav khiav khiav qab xib tawm dub, seb yuav mus hais plaub li cas zaum no. Seb koj yuav yuav koj tus vauv los koj yuav koj tus ntxhais xwb las, kuv xav tias ntshe koj yuav koj tus ntxhais na. Niag vauv Hmoob Thoj no, niag vauv Hmoob Thoj no niag ruam ruam thiab niag tsis paub muab nws nrauj mus yuav koj niag ntxhais. Yuav koj niag ntxhais ces tau ib pab niag me nyuam los thiab ces yuav koj tau niag niam yau los ntxiv koj thiab, tau cov niag me nyuam los rau koj thiab ne. Cov me nyuam no muab kuaj, yog muab kuaj ntshav mas ntshe tseem yog ib nrab mas yog niag vauv ho ob nrab, ob nrab yog niag vauv ho ib nrab mas ntshe tseem yog koj. Yawm Saub thiaj muab rub los mus li no xwb lawm. Tam teb li lus, ces leej twg nyob hauv no tham kuv muaj me ntsis hauj lwm no, kuv ua hauj lwm kuv mloog nej thiab tib pliag li 10 tawm nas this no kuv mam rov qab los. Tau koj ib pliag. Yog kuv los tham peb los. Ua no na, yawg Tsuas Pov mob ruas yawg Nas Kos dab hau. Kuv hais rau koj, txij li hnub koj hlawv uas ntawv ntawd los ces kuv tsis tau tawm los hais ib qho lus rau koj vim ntaj neeb me nyuam Hmoob, me nyuam phem Hmoob Nyab Laj, phem qaub phem ntsuab neb muab peb lub YouTube tua lawm, kuv tsis tau los hais lus, tab sis zaum no peb ho tsim tau ib lub thiab tshiab lawm, ces lub no los yuav muab teb neb cov lus thiab es kom teb chaws thiaj paub hais tias nej phem thiab lim hiam li cas. Rau li ntawd los yuav continue tso nej cov lus phem no rau hauv peb tej Facebook kom teb chaws pom thiab. Nej twb tso nej li ces peb yuav tso peb li thiab. Mas kuv hais li no rau koj yawg Tsuas Pov, thaum xub thawj kuv twb yeej hais koj hais tias cov neeg ruam ruam li koj thiab niag neeg tsis muaj hlwb li koj, niag neeg me me, niag hlwb me me li koj, tsis yog loj hlob los ntawm ib tse neeg uas luag hais tias muaj leadership na yom, muaj kev coj noj coj ua, siab yuav ntev, ua tau qab kawg tshau, ces kom txhob tuaj thab plaub es tuaj thov txim peb xwb ces cia li mus tsev es muab koj tshooj YouTube uas koj mus nrog Nom Xyooj cem cem peb ntawd tshem tawm xwb ces plaub ntug tas tsis muaj dab tsi. Koj twv ntxhias peb ne yom. Ces hais mus hais los ces zaum no koj yog ib tug neeg ruam ne, ces koj xav hais tias, u, koj mas nim yog nqaij dawb xeeb kas, u, nim yog nqaij dawb xeeb plaub. Nws tsis yog li ntawd, koj tsis nco ne, koj niag ruam ruam ne, ces koj ua tas los koj tsis paub. Ces koj pheej hais li ntawd ces nim no thiaj qhia rau koj ne. Mas koj tsis yog nqaij dawb xeeb kas os, yawg Tsuas Pov, koj yog niag nqaij lwj xeeb kas, niag nqaij ntxhib thiaj xeeb plaub na. Es kuv hais rau koj, hnub koj tuaj hlawv ntawv tas ntawd kuv twb yeej hais rau koj ne, hais tias chim npaum li cas los muab ncauj pauv ncauj lus pauv lus xwb, tsis txhob mus ua li ko. Yog koj ua li ko ces txawm tsis raug koj los yuav raug rau tej me tub me nyuam, raug tej me tub me nyuam ces ib yam li raug koj ntag hos. Zaum no yog mob leej twg siab na? Mob koj siab ntag hos, koj tus vauv ces twb ib yam koj tus tub koj tus me nyuam ne. Xyov koj mas koj zoo li cas, peb cov no sis yog peb tus vauv lawm ces peb yeej hlub npaum peb tus tub. Peb tus vauv tej me tub me nyuam los peb yeej hlub npaum peb tus tub tej me tub me nyuam. Ua li kuv tseem hais no lauj, kuv li sis kuv cov me nyuam sis kuv twb tsis kam noj lawv cov qub lawm. Tab sis kuv cov xeeb ntxwv mas tsis hais cov tub cov ntxhais cov, lawv noj noj lawv nti ib qho los hais tias, yawg koj puas saj no los kuv yeej tias, muab los muab los yawg noj no. Kuv xav hais tias yog koj yog ib tug neeg txawj xav thiab ib tug neeg hlub neeg npaum koj hais mas koj yeej ib yam li kuv no thiab, tiam sis mas koj ruam ruam ne, koj tsis paub hais tias koj ua li ntawd ces koj mas niag laus ces yuav tsis raug koj, tiam sis cov me nyuam ntawd txom qis yuav raug lawv. Ho raug lawv yog raug li cas? Koj nyuam qhuav tuaj hu ntuj thaum lub 5 hlis vas thib 13 no xwb na, 5 hlis vas thib 30 no xwb, tau ob vas thiv thiab ob hnub xwb los yog. Koj seb cov vij cov swv no raug kiag koj tus ntxhais tus vauv ne. Tus ntawd sis yog koj tus ntxhais tus vauv hlob lawm, yog koj tus me nyuam hlob ntag lawm. Tus ntawd sis raws li tus neeg qhia kuv no sis tias yog tus ris tag nrho koj tej nuj tej nqi, tej zaum nws kuj yuav tsis nrog koj them, tiam sis nws lub npe yog nws ris ntag lawm. Es koj mam them koj thiaj tau vaj tau tsev nyob, koj thiaj tau lub fais caij, koj thiaj tau liaj tau teb niaj hnub mus xyuas koj cov nyuag npua mob lib ntawd. Yog koj tus ntxhais tus vauv no ris no lawm. Thiab lawv yeej hais tias yav nram ntej nram ntxov mas nkawd ob niam txiv yeej sib sib hlub no na, ces koj thiaj ntseeg ntseeg ces koj thiaj cia koj tej ntawd rau ris no lawm. Tab sis txij kiag hnub koj tuaj thab plaub no thiab koj ho tuaj hlawv ntawv kiag no ces cas zoo nkaus li nkawd cia li hais lus tsis sib haum li lawm ntag. Ces Peb mas tsis yog peb lam tham na, hauv qhov report no yeej hais tias yog domestic assault no ces yog koj tus vauv ntaus koj tus ntxhais ntag. Ces lawv thiaj muab ntes mus kaw nag hmo thaum 5 moos 19 nas this tsaus ntuj nyob rau Broken Center ne. Yawg Tsuas Pov, tej no ces hu kev npam kev khaum Nplog hais tias yam haib pheej tais tua tais na, yam haib pheej cib hais ces tua vais voj no, koj puas paub cov lus Nplog no na? Xav kom luag tuag ces yus tuag ntag ho yog, xav kom luag ploj ces yus pawv no thiab ho yog. Mas txhob ua li ntawd, kuv twb yeej hais koj ne. Koj ruam ruam ne yawg Tsuas Pov. Yog koj yuav hlawv xyab hlawv ntawv mas luag hlawv mas luag mus hlawv pem qaum tsev na, kom cua tshuab txhob nkag hauv tsev kom pais lawm na, tab sis koj hlawv ntawm qab tsis tau. Raws li peb ntsia koj niag qhov rooj tag qhib lug ne, koj hlawv ces cua tshuab ces cov niag pa xyab pa ntawv ntawd rov qab nkag koj tsev ne. Kuv ntseeg lawm hais tias yog koj ob niag tub na muaj poj niam muaj cuab muaj yig ces yes, yog ib niag ntawd kiag ntag ho. Tab sis tsis muaj ces nws thiaj dhau kiag mus rau koj tus ntxhais tus vauv uas twb yog koj tus me nyuam hlob ntag ne. Tus ntawd yog tus muaj neej ces txawm yog tus yau los nws yog tus hlob no los mas peb Hmoob hais na, tus hlob los yog tus tseem ceeb no mas ne, thiaj mus raug nws ne. Txawm hais tias lub txim lub thuv txawm loj thiab txawm me los tau lub npe hais tias raug txim ib zaug lawm, muaj record nyob nram luag nom luag tswv lawm lauj, yawg Tsuas Pov lauj. Kom koj paub txaj muag li ntawd lawm yog lawm, es koj mus ua dab tsi li ntawd lawm, ntsej muag ruam. Es kuv twb yeej hais koj hais tias yus niag ruam ruam, yus yog niag miv xwb, es yuav los xyaum quaj li tsov. Ces thaum koj los quaj li tsov no ces nim no luag xav hais tias ntshe yog tsov no, tab sis thaum luag tuaj nrhiav tau thiab tuaj xyuas tau no, niag miv xwb no. Es kom koj paub tu siab li ntawd na, yawg Tsuas Pov na, tsis yog kuv lam hais os. Kuv yeej tsis paub koj tus vauv, tiam sis muaj neeg hu rau kuv ne, koj cov yeeb ncuab hu rau kuv ne, lawv yeej hais tias, Ub, yawg Nkiag, qhia koj na, yawg Tsuas Pov tuaj ua li ntawd rau nej. Raws peb mloog mas nej yeej ua twb zoo hais kawg, tab sis yawg yeej khav thiab yawg yeej phem, ua ua cus kuaj yawg hlawv xyab hlawv ntawv no ces nag hmo saum ntuj pom tawm hauv Facebook na, thiab yeej tawm nas xawm pheej tib si na, hais tias Tsuas Pov tus vauv Koob Meej Thoj uas nyob tom Broken Center tod raug ntes lawm, mas yog nws muab nws tus poj niam ntaus mas yeej ntaus sab tsawv no na, lawv thiaj muab nws ntes lawm. Mas twb tsis tau mus tso los lawv muab nws ntes lawm ces ua li cas los yeej raug plaub lawm ntag. Ub, nej tham mas khev tiag tiag yawg Nkiag na, kuv thiaj tias, twb tawm hauv Facebook los tawm mas na, kuv thiaj mus tshawb ne, kuv thiaj mus tshawb, kuv thiaj muab los nyeem li puag ta ntawd ne. Es yawg Tsuas Pov, yog hais tias tsis yog, yog peb hais yuam kev no koj sim ho tuaj teb seb. Ces kuv yeej noog tus neeg muab xov ntawd mas yeej yog nej cov kwv tij Hmoob Vaj thiab paub koj zoo zoo ne. Nws yeej hais meej meej hais tias tus ko ces twb yog tus uas thaum ub Hmoob Yaj yuav es Hmoob Yaj ho tsis yuav, Hmoob Yaj muab xa tuaj rau Tsuas Pov es Hmoob Thoj mas ho tuaj yuav lawm. Ces yog muab tham ces yog tus Tsav Kim hais hais los mas Tsav Kim tus yawm yij Hmoob Thoj tus tub tus nyab los. Peb tseem yuav noog Tsav Kim seb Tsav Kim puas paub mus yog tiag thiab, tiam sis mas tus no nws yeej qhia meej meej ne, ces peb mus tshawb ces yeej muaj li nws hais ne. Hu ua Koob Meej Thoj, a nyub 42 xyoos, nyob Brooklyn Center. Ces nyob tom koj nyob thiab ne, koj twb nyob Brooklyn Center thiab ne, yog yeej tshoob pom ne na. Kuv hais rau koj tias kev npam kev khaum mas kuv tsis xav pub kom khaum loj tshaj tej no. Yog hais tias koj ho xav phov siav tuag los kuv twb hais koj ne, yooj yooj yim ne, npuav kiag phom mus dhia dej tuag, npo pa, ntais caj dab tuag es txhob ua kom mus nphau rau tej me tub me nyuam li no. Tej me tub me nyuam no lawv lub neej nyuam qhuav yog pib zoo xwb lauj, yog 42 xyoo ces yog teb chaws no ces nyuam qhuav paub tab xwb os. Tsis hais koj cov kuv cov, ho yog peb nyob tim ub mas, ub, Colonel Lis Teeb lawv mus rau li Colonel lwm tus mas kuv tsis paub tiam sis peb tus Colonel Lis Teeb sis zoo li yog 25 xyoo xwb tau Colonel lawm. Nais Phoo Vaj Pov ne, 42 xyoos xwb Nais Phoo Vaj Pov twb tau Nais Phoo ne. Tim ub sis zoo li ntawd, ho yog tim no mas tsis hais koj cov kuv cov nyuam qhuav pib xeev xwm xwb ces lawv tseem vam vam lawv lub neej es ua cas koj yuav tuaj thab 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 plaub kom koj cov me nyuam raug kiag npa has li no mas yuav tsum pov ruam. Tej no mas yog koj tsis txawj xav mas koj yuav tias peb cem koj los yog peb hnyos koj, tiam sis tej no yog peb ntuas koj xwb os, yuav tsum pov. Kuv tham rau koj hais tias tej no yeej muaj tiag na, ces yog public information lawm ces yuav muab koj tus vauv thiab cov lus uas lawv ua ntawd tso rau saum YouTube kom teb chaws pom, rau qhov tias nyob hauv Facebook no mas cov ua friend ces thiaj pom xwb os, cov tsis ua friend ces tsis pom thiab os. Es kuv tham ob peb los li no rau koj xwb, nco ntsoov hais tias yog yus ua ntau ces ib ntsis yus tus ntxhais paum ho yuav txom nyem thiab no na. Ces thaum no ces tub los qau txom nyem, ntxhais los paum txom nyem thiab, yus ua cas zoo ua neeg tsum pov ruam. Es kuv hais rau koj tias nws tsis muaj reason ntau li hos. Qhov thib ib ces koj tau zoo nyob koj tsis nyob ne, koj tuaj thab peb koj tuaj cem hais tias kuv nim yog Hmoob mob ruas ne ces kuv muab tham tseeb tseeb ces cov Hmoob Thoj uas koj tus vauv Koob Meej lawv mas lawv tsis paub ne. Kuv ntseeg hais tias lawv tsis yog los sab nram nej teb chaws los, tej lawv los lwm qhov los ces lawv paub yuav yuam kev niag Hmoob mob ruas ces nrhiav teeb meem es rho qws laj kom nws khiav mus tso muab nrauj. Tiam sis mas ua li ntawd ces nws kuj yuav raug txim, thaum raug txim los ces nws muaj reason tias twb hu tas npluaj khi ntes kuv ces tsis yuav lauj no ces muab koj niag ntxhais laij. Tiam sis tsis yog laij qhov uas sib phiv ntawd, laij qhov tias nej koj yog yim niag Hmoob mob ruas thiab niaj hnub no koj twb mob lawm na. Qhov reason loj tshaj plaws qhov no mas yog qhov kuv xav. Yog qhov thib ob ces tej zaum koj yog ib tug neeg khuj hij khuj heem na, ces li uas lawv hais tias koj muab nim no koj tej ub tej no mus ua nkawd npe, ces zaum no koj los thab plaub li no ces tej zaum nkawd paub hais tias ua ntau mus ntshe yuav muaj teeb meem ces ntshe nkawd cheem koj ces koj cia li nrog nkawd sib ceg ces tus ntxhais mas yog koj tus ces tej zaum nws yuav pab koj, ces ntshe nws yuav txhwj nws tus txiv ces tus txiv nplua taws thiab muab nws quj thiab. Kom koj paub xaj muag na, yawg Tshuas Pov. Kuv tham ob peb los li no rau koj xwb, seb peb cov phooj ywg saum no nej leej twg ho puas muaj lus dab tsi tham. Tham no ces ho mus tham rau Tshuas Pov, thaum twg kuv muaj caij no ces kuv mam tham kuv ib sob lus direct kiag rau yawg xwb. Leej Nkias, kuv tuaj lig lawm es koj tham li koj es kuv tsis hnov es yog ua cas? Kuv tham rau koj hais tias hnub no muaj ib tug, kuv tus npawg Hmoob Vaj nws pheej khawb hu rau kuv qhia txog Tshuas Pov lub niag qe tsw lwj no na. Nws hu rau kuv hais tias, Ub, tij laug Nkias, Tshuas Pov hlawv ntawv rau nej ntawd ub muaj kev npam li nej hais tiag na. Nag hmo thaum 5 moos 19 tsaus ntuj, 5 hlis ntuj vas thib 30 no ces Tshuas Pov niag vauv Koob Meej Thoj ntawd na, niag uas nej pheej tham tham hais tias tuaj khaws Tshuas Pov niag ntxhais uas Hmoob Yaj tsis yuav, Hmoob Yaj muab xa ntawd na, thiab Tshuas Pov niag ntxhais nkawd sib phiv ces Tshuas Pov niag vauv rho qws xa Tshuas Pov niag ntxhais ces pus liv tuaj muab Tshuas Pov niag vauv ntes coj mus kaw nag hmo thaum 5 moos 19 nas this ntawd los es twb tawm saum Facebook los, twb tawm saum Facebook, lawv twb muab tso saud, koj mus tshawb mas no ces kuv mus tshawb ces muaj tiag. Hu ua Koob Meej Thoj nyob rau tom Broken Center, a nyub 42 xyoo. Nws qhov teeb meem nws raug ntes yog domestic assault no ces yog ntaus poj niam xwb ntag, ces nws thiaj mag ces peb coj los tham hais tias ua cas nws nyuam qhuav hlawv ntawv rau koj tau twb tsis tau ib hlis, nyuam qhuav yog ob vas thiv thiab ob hnub no xwb es cov vij cov swv no twb nphau rau nws na. Koj tuaj lig lawm koj tsis hnov es kuv tham qhia koj, koj thiaj paub tham ob peb los, es ho tso rau koj tham ob peb los. Tseeb ho ua rau tib neeg nyob no, tej lus peb tham tham ntawd twb tsis yog dag ne. Kuv twb tsis tau hais tias yog kuv lub qhov muag ntsia ntsoov kuv lub qhov muag pom no ne. Kuv yeej hais tias kuv niam kuv txiv kuv pog kuv yawg kuv poj koob yawm txwv qua lawv niam, qua lawv niam mus rau Hmoob Vaj no lawm. Es tej lus ntawd kuv yeej tham meej meej li ntawd lawm es yog los cia ua phem ne. Ces tej no kev npam kev khaum no ua li kuv hais, kawg pab thab pab mab 6 moos tawm kiag xwb yog yeej hu tuaj rau kuv lawm. Es ua neeg nyob no es tseem yuav tseeb li cas na, luag tias qhua vaj tsab xeem li hu tuaj qhuas kiag lawm na, nej sim muab xav thiab mas los. Thiab luag yeej ntseeg hais tias hais npaum koj hais no ces muaj tseeb lawm. Luag hais tias, ub, nej pab tau nej, me kwv, koj muab xav saib mas, ua cas thaum Hlob Vam Toov tuag no na, khwv Tsav Kis thiab kwv Muas nkawd tuaj na, es peb sib yaum mus xyuas, hais lus rau kwv Vam Toov xwb na, es yawg Tshuas Pov thiab yawg Yeej no cia li lam cem kuv ne. Es koj sim muab xav saib mas, luag hais meej meej li no lab nkias. Es peb mus xyuas no, peb sib yaum mus hais lus rau uas Hlob Vam Toov no, peb mus ces ua li nej cov Hmoob Dawb hais, peb mus ces cab yog cab nco nyiaj txiag qas nto lawm mus pab lawm, peb twb tsis mus dawb ne. Es ua cas Vam Toov thiab yawg Tshuas Pov thiab yawg Yeej nkawd ob txiv tub no lam cia tuaj cem kuv li ub li no mas. Tej no ntag lauj kwv, koj tham lus mas ub, koj muab tham meej dhau thiab. Koj tham lus mas koj tham li tej niam tej txiv xwb, koj muab hais meej li koj xwb, yog lam ua rau koj mas tsis yog kiag lauj me kwv. Ua neeg nyob ces luag tej niam tej txiv tej coj kwv tij neej tsa luag hu tuaj luag tuaj qhuas yus, luag mloog yus cov seem lus na hlob yam. Ua neeg nyob no mas neeg ntse mas mloog cov seem lus xwb os, mloog cov ntsiab lus xwb os. Luag twb tsis yog lam cem thiab hais lus khib es tawm plaws pheej yuav hais tias hu niag ua nim no ub niag no no na. Luag hais ces luag hais muaj npe, luag hais lub npe lo lus tsis zoo luag mas yam dab tsi, yog yuav zoo li cas los luag mas ua li thaum tej laus nim no mus ua plaub ua ntug cob tsu thiab cam lawm xwb na. Tej niam tej txiv, peb tej niam tej txiv ntse ces thaum luag mus peev lus ntawd ces luag peev ib zaj lus tas ces luag tib nkaug ib los kom nws huam leej huam ceem ntag, luag peev tas ib zaj luag tib nkaug ib los kom nws yuav tuag ntag. Ua no ces ib ntsis ces thiaj raug rho xauv hav cheeb nplawm no. Neeg ntse li no ho, es lam hais tias peb cov no yog neeg ruam neeg tsis tsim txiaj li koj mus rau kuv tus npawg Nyiaj rau kwv Muas rau peb cov no es lam tias peb yog neeg ruam no. Peb cov no mas tsis yog neeg ruam na hlob yam, kuv hais rau nej na los. Peb tej no tej niam tej txiv tej kwv tej tij coj plaub coj ntug, ua li kuv tham rau nej xwb mas. Kawg cov Hmoob Muas ntes kuv ob tug yawg thiab ntes kuv tus phauj ob tug tub es Neej Saub tuaj mus tso kiag kuv tij laug mus tso kiag xwb, hu kiag rau txiv nais phoo Vaj Pov xwb, txiv nais phoo Vaj Pov tias ub yog tom qhib nruas phoo lawm tsis qhib ib ntsis ces twb yog koj kwv koj tij ib ntsis ces thaum no kuv nyob deb pab tsis tau koj na, muaj cai tsis nyob li mas. Mas hais cas qhib rau na, neeg ces ntse npaum no xwb mas hlob yam. Tej tug nyuag uas nim no los ntsws li li ntawd muaj quav tsis na yawg ua koj. Tam sim no ces seem lus koj tham ntawd koj ces yeej yog tej lus npam lus khaum sawv daws hais no thiab tsis tas no los tsis yeeb vim los yeej yeeb vais os. Koj ntsia tsis ntev tom no ces tsis ntev tom ntej no ces niag ntaj neeb ntawd ces yeej mag ib yam li ntag os. Tam sim no mas qhov ntaj neeb tseem nyob tau mas ntaj neeb tseem phem npuab nws qab tshob na, nej mloog ne nws zoo ntawd na. Yog ntaj neeb tsis npuab nws qab tshob hnub twg ces ntaj neeb ces xyov yuav ua li cas thiaj khiav tiag, rau qhov tias tuaj txog teb chaws no yus tsis mus nrhiav Hmoob Yaj ne, ces yus cia li mus cia li tsuav tau lub niag pim ntxig qau es nyob tau lawm xwb ces yus cia li lam mus dai luag tw tis tw tsho li uas kuv hais niag Nom Xyooj xwb ces ub, sum sum na. Kuv mas kuv tseem xav kom loj tshaj ntawd thiaj li teb chaws thiaj pom hais tias qhov twg yog qhov tseeb qhov twg yog qhov meej no. Kuv ntxiv li ntawd xwb. Cov kwv tij neej tsa, hmo no peb nyuam qhuav tuaj no xwb peb twb nce coob lawm, nej muaj dab tsi ho tawm los tham na. Koj saib hmo ib kuv hais rau koj hais tias kuv mus nrhiav nrhiav tsis laib, peb tham tas ces kuv mus nrhiav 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 ces ib chim ces mas nrhiav laib ces nws tuaj cem nej koj thiab kwv Muas thiab Tsav Kis ntawd tas ces ib pliag ces nws mus tso niam dev ncig ntuj ntawd rov qab tuaj ceb kwv Muas thiab Tsab Kis lawv cov ntawd mas cem ci tob ci yam li. Kuv thiaj taug xaiv qhia kwv Muas hais tias, niam dev ncig ntuj ntawd cem nej lawm, ntshe yog lus tshiab los lus qub no. Kwv Muas thiaj tias, yog ntawd mas tej zaum ntshe cov niag lus qub no na. Es nws tsis muab nej cov duab tso saud ne, nws muab cov niag uas peb cov niag YouTube uas vaub kib kub tso rau saud xwb ne, es yeej nkawd ob txiv tub tuaj cem peb ne, zoo ntawd na Looj Yaj. Neeg phem zoo li ntawd ho, nej ntsia ne. Tom ntej no kuv xav tias yeej nyuaj nws ntag. Yeej nyuaj nws thiab, txij hnub no mus ces tham pawg phaim los tias tso pau tsis ntshai tswv hais tsis ntshai no. Peb yuav los mus report tej nws muab peb tej duab mus ua ntawm ua dig ntawd lais ngas tib yam. Qhov peb tsis ua mas peb xav hais tias nws tsis ua thiab ces cia kom sawv daws hnov, tab sis nws ua rau peb los ces peb yuav ua rau nws thiab ces nws ob lub nyuag, nws peb lub nyuag YouTube ntawd, Ntaj Neeb peb lub nyuag YouTube ntawd yeej yuav tsum tuag ib hnub thiab xwb, tsis yog lawv thiaj txawj ua xwb. Thiab peb Hlob Nkias, neb nco ntsoov hais tias yuav tsum hais rau tsoom fwv lawv hais tias tus no yog neeg Nyab Laj 100 xyoo nws mus tos tuaj mas tuaj txog teb chaws no mas tuaj tsis haum peb cov Hmoob Vaj Pov no ntag ho. Lam tuaj tawm tom tej kev noj kev haus mas lam tuaj mus cem peb cov thawj coj li ub li no na. Tej no ntag ho muaj pov thawj ne, nws zoo li na. Tej yam no luag hais tias lawv tsis xyeej peb qaub los peb yeej tsis xyeej lawv iab li os Hlob Nkias. Ua neeg nyob txog niaj hnub no lawm na, es tsis yog yus mus thab lawv na, es yuav mus tseg nws dab tsi mas los. Peb tej lus kuv tham no tsis yog hais tias lus lam saib tsis taus yawg es lam hais os. Kuv tej niam tej txiv yeej hais tias me nyuam nco ntsoov na, txhob ua li niag yawg, peb niag yawg Ntxoov Yim los mus ua los thiab yawg Ntxoov Yim niag ntxhais Taib ntawd, cas tsis tsim txiaj li. Ua li kuv tej niam tej txiv hais, txawm koj tsis muaj kwv muaj tij los koj twb los dai peb qab zeb hauv zos ne, koj twb los dai peb ne, es koj hais tsis tau los peb kuj hais no. Nkawd tej teb tsis qab tsis tsuag ne, es kuv tej niam tej txiv tej pog tej yawg thiaj hais tias txhob mus hais ub hais no na. Hais tsis yog ob nyuag txiv tub ntawd xwb los mas es nej tseem pheej yuav mus hais ub hais no na. Hais ntau kom teb chaws paub ces yus txaj muag los mas cov hluas. Thiaj muaj peb nyias kam ntawd xwb mas. Yus tej niam tej txiv neej ntse yus hais ntawd xwb. Yog hais tias yog qus qus tuaj lam tuaj saib tsis tau nws mas tsuas yog ib tug los, ua cas mus tau ob peb xyoos no los es puab di puab daub cuag uas nim no taub xwb na, nej tseem pheej yuav noog ntau ntau tsi na. Yog yus kwv yus tij ces xuas qws ua kom nws khwb nkaus xwb no mas me nyuam no xwb na. Ua neeg nyob es tseem yuav tseeb npaum li cas ua li kuv tham xwb. Kuv tham no kuv twb tsis hais tias lam tham saib tsis taus ne. Kuv twb tso lus kiag hais tias yog kuv lam hais saib tsis taus kom lawv muaj kwv muaj tij yeej meem cuab phaj nqe ntim es txawm tsis mus hais rau nom rau tswv los kuv muaj kwv muaj tij hais rau kuv mas rau lub teb chaws twg twb tsis yog hais teb chaws Amelikas na, twb hais tias lub teb chaws twg yog hais tias lawv muaj kwv muaj tij cov coj plaub tsawg ntug hais txog kuv lawm, noj txog kuv nkaub tuav kuv npe lawm ces kuv tuaj mus, ho tsis tas no ua tsis tau ho ntshai tsis paub los kom muaj peev xwm hais rau kwv Muas Nib yog ob, Nib, koj thiab kwv Muas Nib yog ob tug coj hauv peb conference no ne, es ua neeg nyob es tham lus tseem yuav tham li cas mas tham meej npaum li no ho Hlob Nkias ua neeg nyob na los muab xav xwb mas. Yog hais tias lam hais tsis paub tsis ntse, koj cia li hais nws xwb no ces koj yeej ntshai plaub ntshai ntug thiab koj yeej ua dag os. Yog tias koj tham tas koj yeej hais tias koj ruam los koj muaj kwv muaj tij tsis ruam es, yog koj ho hais tsis taus los koj yeej meem sab laj rau tus no tus no es, txawm ho yuav mus hais rau qhov twg, hais rau nram mab nram suav, hais rau lub teb chaws twg los yog Maiv Kaub tuaj txog ces koj tuaj xwb no. Npaum no lawm na es nws twb tsis muaj cuab kav ua es nws cia li hlawv xyab hlawv ntauv es koj seb cas tsis nphau rau nws ob niag tub, tseem ho mus nphau rau luag tus ntxhais es ho mus happen rau Hmoob Thoj tus tub thiab no mas kuv ntseeg lawm hais tias zaum no dhau ces kev sib hlub ces yuav tsis zoo li qub ntag. Yog tias ob niag tsis sib nrauj los kev sib hlub yeej tsis npaum qub na. Hais tsis dag, tsis hais koj tub, tsis hais koj tub kuv ntxhais os. Yog hais tias kev sib, ua li tej laus hais twb tag sib rau, sib dub tau tuag sib raug tej zaum kev noj kev haus ces tej tsam ces ntshav ntse taub hau ces niam ib los txiv ib los ces kuj muaj, tab sis tsis tsim nyog uas yawg ho cia li ua li no, yawg cia li hu tas luaj rau yawg tus vauv tej yam no ces yawg tus ntxhais hu los yawg twb yog niam yog txiv yawg yuav tsum cheem hais tias ub me ntxhais txhob ua li ntawd, peb chaw ua xwb twb txaus na no na yog puas yog? Koj xav thiab mas. Zoo li ntawd lauj. Yeej yog nws tso lus tus ntxhais thiab ua tau. Qhov kev no, qhov kev no kev npam ho na, tub no, nws zoo li no na, ua cas yuav ntaus yuav zoo li no, cas 30 hnub nram ntej tsis ua. Hlawv xyab hlawv ntawv kiag tau ob vij no xwb ces ua kiag ces npam dhau los npam li ho, tsis yog tsis npam npam li ho, tsis yog tsis txhaum txhaum li ho, npam li. Luag yeej hais tias yuav koj hlawv xyab hlawv ntawv mas yuav mus txhaum rau koj kwv koj tij koj neej koj tsav, mus txhaum rau koj ntxhais koj vauv ces teb ntxhais vauv ces txhaum kiag no, nws txhaum no, nws tseem ua cas yuav ntaus li ntawd 30 hnub nram ntej, 10 xyoo nram ntej, cas ho tsis tsis ntaus. Ua cas hnub no hlawv xyab hlawv ntawv tas no ces niag vauv ho xuas xuas qw ua niag maum dev chev npo ces npam thiab khaum li los ho tsis yog. Ua no mas thiaj mob nws os, ua no mas nws thiaj paub tias kuv niag neeg me me tau luag cheem kuv npaum kuv tsis yuav li, kuv niag zoo li no thiaj npam kuv zoo li no ne ntsia seb. Tos nws, tos hnub mo ntawd nws tuaj muab nws cov niag os, nws coj nws niag tub tuaj sib tham sib tham hauv tsis thaij niag tub, tab sis mas nws thaij nws tej niag os tej niag npua tej muab tso muab muag, muab muag kom poob pev muab muag pov tseg mus no ces tej cov no yuav ua kev khwv yaj khwv yig rau nws lawm. Nws yeej paub lawm, nws ntaus kub hnyiab tsis zoo lawm ntag, nws thiaj muab nws tej no coj los mus thaj tawm los muag. Kuv thiaj dag dag hais tias kuv yuav hu mus rau nws, nws coj ob tug nws hu thaj muam tuaj kuaj seb nws cov niag npua thiab cov niag os mus na puas mob rua tsis mob, kuv kom nws xa ob tug tuaj kuv, tab sis kuv twb tsis tau hu thiab. Ua cas tej niam tej txiv hnov tas li no xwb ces tej niam tej txiv lwm tus mas tseem khoom thab mab dav na, pab tshab pab mab na. Ua luag yog qhua vaj tsab xeem li no, ua cas luag yuav muaj pob ntseg zoo ua luaj, cas luag yuav mloog tseeb ua luaj. Neeg ces zoo li no mas los, es txawm li cas los peb mloog mus, nej mloog tom ntej no na. Yog ntaj neeb pheej tseem npuab niag qab tshob, ntaj neeb pheej yam uas lub niag yam tas niag nplooj qhua txawm dej ntaus yim pes tsawg los pheej tseem kiv yuj yees nyob hauv no ces ntaj neeb tseem yuav noj tau, haus tau, dai tau nws niag muam, nws niag muam cov niag neej tsa Hmoob Vwj thiab nws nkawd hu ua yawm txiv tseem yuav dai tau ib lab nyab os. Ho yog hnub twg ntaj neeb tsis ua daim niag nplooj qhua es ntab yuj yees es niam kiv pem kiv nrad ces hnub twg zoo txawv kiag qhov ntawd lawm ces ntaj neeb pom plis no xwb mas kuv hais nej, ua neeg nyob tus neeg siab luv luv, tus neeg coj ti ti li tshua pov ntawd es yuav cas haum neeg na, nej mloog tham lus xwb mas los. Luag neeg paub tab luag neeg coj cai mas luag tsis lam yuav hnov ib qho dab tsi mas nws tsuag dev tom dab na. Kuv qhia rau nej cov ua tij ua npawg hlob npawg yau txhua leej txhua tus na, peb cov no mas peb yog me nyuam neeg tom qab no, tab sis ua li kuv hais, kuv peb tej niam tej txiv tej pog tej yawg tej tij tej viv coj kwv coj tij coj plaub tsawg ntug ho ua li kuv hais ne, teb chaws yeej hnov tias ub, yawg tus tij laug ntawd ces kawg Toj Xeem Xav Suav hais rau Toj Xeem Xav Suav yawm txiv hais tias txiv, koj txhob mus thab Txooj Kuam, koj thab Txooj Kuam ces koj tsis tau kev khiav thiab seb koj muab koj lub ntsej muag nkaum ob tw txiv os. Hais kiag li ntawd rau uas nim no Nab Npis Pov Yaj yawm txiv ne, poj xeem Xaiv Suav yawm txiv thiab Nab Npis Pov Yaj yawm txiv ces tib tug ne. Poj xeem Xaiv Suav tus niam nkauj Hmoob Muas na, ho Nab Npis Pov Yaj tus niam Hmoob Muas ua ntej thaum yawg poob nyob hoom ntawd ces yog thiab kuv tij laug Tooj Kuam tus niam nrab nkauj Hmoob Muas ces ob tug kwv tij ib yam Hlob Nplij Kab thiab uas nim no Hlob Nkias nkawd yug xwb na. Zoo ntawd na, es thaum yawg yawm txiv coj yawg tus poj niam Hmoob Muas ntawd khiav mus nrauj pem poj xeem Xaiv Suav, yawg mus txog pem, yawg Xaiv Hawb tuaj txog, yawg Xaiv Hawb tseem cav tuaj nqus ceg dev poj xeem Xaiv Suav hais tias, Txiv, koj txhob thab nrog hlob uas nim no Fam Yaj na, koj thab nrog hlob Fam Yaj, koj tseem mus nqus ceg dev nrog hlob Fam Yaj ib ntsis Tooj Kuam xyuas tau koj tau khiav khiav ho koj puas paub? Tooj Kuam lawv tej ntawd lawv hais lus ces hais cuag kab noj nploog xwb, koj paub los? Yawg Xaiv Hawb tuag twj ywm, Xaiv Hawb tsis hais ib lo lus no xwb mas kuv tham li ntawd qhia nej tsis yog khav theeb, tham tej lus dab neeg hais tias tos kuv pheej hais rau yawg Tshuas Pov hais tias, koj twb paub sav, kuv yog tus me nyuam Hmoob Yaj thaum nej los nrog peb nyob Phuv Yees es nyob nram qab zog nyob lub tsev xeem Kav Xim ne, es tseem pheej yuav tham dab tsi. Es kawg yog tus tuaj ua mej koob rau koj tus tij laug Looj na no, yawg thiaj mam xav xav, yawg thiaj tias, Ub, es koj yog niag me nyuam Hmoob Yaj ntawd. Es cia li hais tias, Ub, yog li ntawd ces koj yog niag me nyuam Hmoob Yaj ntawd ces kuj yog koj tij laug txiv koj niam muaj koj. Koj saib neeg hais lus na yog, yus twb paub tseeb tseeb lawm, yus tseem yuav mus hais lo lus mob siab ntawd rau luag tab sis tsis khib luag no nws zoo no na. Tso rau nej, nej muaj dab tsi ho xav ntxiv hlob Ntias cov lus ntawd na. Yeej tseeb os, neeg phem ces hais lus yeej tsis haum neeg na, nws zoo ntawd. Ua neeg nyob mas yeej swb tus neeg ncaj ncees thiab tus neeg hais dab tsi lo lus tsis sib haum, hais muaj chaw hais na. Tawm plaws cia li los cia li hais tias luag mas niam ntshav ub ntshav no, luag niam caij tus ntab ti nkaus tus, ua niam no nab ti nkaus tus zaj na, peb cov tom no na. Kuv thiaj tias, peb muaj power npaum li ntawd thiab yawg ntxub peb npaum li ntawd. Cov kwv tij, nyuag dev ncig ntuj ntawd mas tuaj hais lus phem kawg rau hlob Nkis thiab Tsav Kim thiab kwv Muas no tab sis kuv xav cov lus ntawd, kuv tham cov lus ntawd, kuv hais cov lus ntawd rau nag hmo koj tsis tuaj es kwv Muas tuaj lig lig na, kuv tham rau kwv Muas, kwv Muas thiaj tias, yog ntawd mas niag dev ncig ntuj, cov lus ntawd ntshe yog cov nyuag qub lus es ntshe yawg Tshuas Pov mus rub tom yawg Mas Kos no, yawg Tshuas Pov muab tso xwb. Kuv tias yog tej zaum kuj hais tsis tau, rau qhov hais tias cov niag qub lus los kuv kuj ho tsis tau hnov kom pauj nto ntsis na kwv no. Kuv tias kom kwv Muas muaj caij nyoog no mus mloog seb puas yog cov qub lus Tshuas Pov nkawd tuaj cem peb sawv daws tas ces Tshuas Pov nkawd muab coj los tso ne. Ces niag dev ncig ntuj ntawd mas ua li yawg Tshuas Pov hais uas, twb yog kuv dhau kuv thiaj tseem hlawv ntawv na, yog nej mas ntshe twb muab lawv tua lawm na. Cov kwv tij, neeg nyob mas yeej swb cov neeg uas muaj caj muaj ces na, cov neeg tsis muaj caj muaj ces mas ua li cas los yeej nyuaj, nej mloog mus. Ua ua ces kawg nws kwv nws tij cov coj plaub cawv ntug tsis cheem nws thiab tsis tuaj hais nws thiab, kawg luag ua nim no yawg Paj Thas Paj Mab hais rau kuv ne, yawg Tshuas Pov no es twb yog ua nim no cov kwv tij ces twb yog niag Ntsuab Kos thiab niag ua Txiaj Nchai no cov no na, tab sis mas lawv twb tawg ua ob pab ne kwv. Lawv cov Hmoob Vaj twb qhia kuv hais tias lawv twb tawg ua ob pab na, Txiaj Nchai lawv thiab Tshuas Pov lawv ua lawv ib pab, ho niag Ntsuab Kos thiab muaj ib co lawv ua lawv ib pab na. Kuv thiaj tias, es Ntsuab Kos no teb chaws twb tias Ntsuab Kos no yog yawg Nkaj Neeb tus kwv tus tub no ne, yog yuav sib hlub ces Ntsuab Kos thiab yawg Tshuas Pov lawv sib hlub, es Txiaj Nchai no mas tej zaum kuj yog kwv yog tij yog tej zaum yeej thooj ntab koom qhua, kuv los tsis paub thiab, tab sis mas qhov thooj poj koom yawm no niag Ntsuab Kos thiab Tshuas Pov nkawd twb yog ob tug kwv tij yug xwb ne no. Kuv thiaj tseem hais ntawd rau hlob Paj Mab mas. Nej tus twg muaj dab tsi no ces tos yawg Tshuas Pov hais tias, yawg Tshuas Pov mus tso 20 lub kauj no, yawg Tshuas Pov hais tias yawg Tshuas Pov cov kwv tij ces cov tus laus tshaj yog yawg Tshuas Pov. Thiab tsis tas no yawg Tshuas Pov twb muaj tsis nto 18 no, kuv xav tias cov niag tuag tseem coob tshaj cov niag ciaj ces tej zaum tej ntawd ces yog tej vij sub vij sw xwb cov kwv tij, nws zoo li ntawd. Yawg ua ua ces cov ntawd hnov ne, cov ntawd luag hais tias, ua li hlob Vam Txoov hais os, tom dab teb los muaj xam muaj xim thiab na. Ces ua ua ces cov dab uas yawg pheej niaj hnub piav li ub li no ces cov ntawd luag tuag mus ua dab lawm na, ces luag hnov ces luag pheej los kauj yawg ne, ces yawg thiaj huam leej huam ceem cuag qaib huaj cheej li ntawd mas. Cov phooj ywg, nej mloog mus nco ntsoov hais tias cov noob tsis muaj caj muaj ces ntawd mas tseem muaj tub muaj ntxhais zoo nkauj zoo nraug los txhob tsob na, cov kwv tij kwv npawg. Nej mloog seb mas, es peb tej tub tej ki twb tsis tau nto 30 xyoo muaj ntxhais los yog muaj vauv ho tub los muaj nyab tas yus muaj xeeb ntxwv lawm as. Ces yawg Tshuas Pov ob tug tub ntawd 30 xyoo tsis muaj nyab no, nej sim muab xav seb. Muab xav tej no xwb ces tsis tas peb nim yuav piav mas yuav piav kom ntxaws cov kwv tij. Yawg Yeej thiab yawg Tshuas Pov nkawd ces nkawd ntse qhov uas ntuag qhov twg yuav ntxiv qhov twg, dub qhov twg yuav ntxhua qhov twg no. Ob peb lo lus no es lus tshoob lus kos na, es lus plaub lus ntug lus sib cav sib ceg es koj tuaj tej no mus hais yuav nkag luag niag qhov quav qhov twg lawm, twb tsis nkag kuv lub niag qhov quav na los. Tseem hais tej no luag hnov ces luag tias ub ruam tiag tiag. Mus hais kwv txhiaj no ces ib ntsis ces ho yog mus hais zaj tshoob tiv xaiv rau hauv lawm thiab no li npawg Nyiaj Huas hais xwb mas los. Nws zoo li ntawd es tso rau nej. Zoo hlob Yias, zoo rau qhov hais tias lawv hu tuaj qhia koj ces tej zaum cov ntawd yog lus tseeb os. Peb cov tom ntawd mas tsis yog lus tseeb mas peb tsis tham lauj, nws zoo ntawd na. Es nej twb muaj dab tsi tham lauj cov kwv tij, vib cais na. Yeej tseeb os, tseeb, yeej hu qhia kuv meej kuv twb ntshai tsam hais yuam kev kuv thiaj li mus vim xwb no muaj tiag tiag. Tus koob meej cia ko ces muaj tseeb lawm ntag, tiam sis hais tias qhov uas hais tias yog yog tus vauv no ces qhov no ces peb tsis paub, tiam sis yog muaj neeg qhia koj hais tias yog lawm no ces no uas yeej yog lawm ntag. Tus koob meej thoj kom kiag ces kuv yeej pom kiag lawm, muaj tseeb. Tau txim lawm ntag, tau txim qhov uas Ces lo lus domestic no yog raws kuv to taub ces yog ntaus poj niam ntag no mas, yog ntaus me nyuam mas lawv thiaj ua child abuse no. Ntaus poj niam ntag. Nkawd muaj kev sib ntaus ces ntaus poj niam ntag ces no uas qhov teeb meem no mas kuv yeej ncaj tias nws yog tim tus tshuaj pov no kiag ntag, nws tsis tim tus tshuaj pov no ces yog qhov no cov thib ib ces qhov ob ces tej zaum tus poj niam nws ho muaj kev tsis tsim txiaj li cas no xwb, xav li no xwb na. Qhov thib ib ces no uas yog tshuaj pov ntaus ncauj ntaus lus muaj ntau yam. Tej no ces yog no tej lus no sawv daws tham ces yuav tham los kom txog li na. Ces yog li no ces cov lus no tawm tas ces ub, tsam no nyuaj, neeg nyob no ces yog tias thaum koj uas koj tuaj thab plaub li no na, luag muab tej ncauj lus no coj los tham tawb paug qhov tseeb tseeb rau teb koj cov lus, koj tsis muaj ib qho proof coj los hais, koj cia li tuaj mus dag rau ntiaj teb no thoob ntuj. Tsam no luag muab tej yam tseeb coj los tham ces ub, tshwm sim lawm zaum no na. Ces thaum zoo li no ces los sib hais lauj no ces muaj kev sib ceg tej zaum qhov no yog ib qho thiab. Ib qho ntxiv mus ces tej zaum niag tshuaj pov ntawd, niag neeg ntawd cov neeg zoo li niag tshuaj pov no mas niag ruam ruam, muaj ntsis kws ntxhais na. Ntshe muaj dab tsi los ntshe nws pheej dwb niag ntxhais vaum los yog ua li cas thiab ces luag chim siab thiab. Ces no ces sib hais tsis haum ces luag sib kev ces ntshe nws ho ua lwm yam thiab ces thiaj li raug sib ntaus li no los qhov tom ntej no peb yeej yuav paub qhov tseeb na. Peb yeej paub qhov tseeb hais tias tim dab tsi. Ces yeej hais rau tshuaj pov lawm, tshuaj pov, es koj yuav los hlawv xyab hlawv ntawv rau lub ntuj, koj hu lub ntuj. Yog koj hu txog lub ntuj lawm mas koj yuav tsum ncaj ncees, koj txhob ua txhaum luag. Tus neeg koj yuav muab cob fim rau lub ntuj li koj hais mas, koj mus cob fim ib tug neeg uas koj tuaj thab luag pawg neeg los yog luag cov neeg dawb huv rau koj, es koj tham txog luag lawv luag tham txog koj thiab no ces koj muab luag coj mus cob rau ntuj no mas, koj cov ntawd koj hlawv no mas tsis tawm qhov twg li na, cov ntawd no mas koj hlawv rov qab rau koj lawm xwb os na.